ZTV Kuki Channel ve jouse nilhah pha. Tuni Chipinthei Talk Show a kovei channa a kihoulim thei dinga damna eipeh uva Pa Pathen thangvah in umhen. Tuni hi studio a koi toh ikihoulim khom diu ham ti hi ihet nom soh kei diu katahsan in, ama hi koima dang ahipon, eiho Kuki nam sung khantousahna ding le ichoisangna dinga pan nasatah hinla a Kuki film director Pu Letthang Doungel ahin. Amin kaseina a konin jong ibonchauva atamjo in ihet diu katahsan in, ahelou lai ho dinga gasei dingin, a film ho lah a ivet nom pen u alen aneuvin, Henu Nei Ngailou Hitam film director Pu Letthang Doungel ahi e. Tua hin kakoma studio a aum tan, Impact TV Kuki channel member ho thalhenga, chule Impact TV ve ho jouse thalhenga keiman kahin lem e Pu. Kahin sang e. Kipa um e Pu, tuni a hitabang phat man tamtah te ho nahin peh thei uva, chulai muna Chipinthei Talk Show a kovei channa a kihoulim khompi thei dinga nahung jeh in avel vel in nachunga kipa thu kahin sei e. Kakipah e. Talk show a kihoulimna amasapen ahi toh kilhonin, nangma kichangphonna, chule nachanchin thu themkhat mipi ho het dingin nahin seipeh thei diu ham? Kakipah e. Kei hile, kamin Letthang Doungel ahin, kapa min ahile Ngamphujam Doungel ahin. Churachandpur District Chingphei khoa kana pengin, penpi hi pasal gup le numei li kahiuvin. Chule tuhin jinei kahitan. Chule kachate hi pasal ni le numei ni ahin, Pathen lungsetna vangin mou jong ani ni in kanei, kamu tan. Chule tu jong kanei ahitai. Tuhin Churachandpur, Biang Vengnom a kacheng jing uve. Kipa um e Pu. Ibonchauva ijah soh kei diu katahsan in, Churachandpur a cheng ahin, dohnom inei uva jongle a in muna iche uva idoh thei jing u ahi e. Tua hin abana kahin dohnom kit chu ahile, Pa, tu eiho Kuki society a dinga kitneppi umtah nahina bana, eiho film industry a founder ho lah a khat nahin na. Chijeh a hin, itih kum a pan nahin lah pan ham, chule ichan geiya pan nahin lah tam ti jong nahin seipeh thei diu ham? 1987 a hi film hi nasatah a lunglutna hung kinei in ne. Hiche chun ipi film chu iti kibol doh lam ti hi hatah a hung kiboipi nung hin, hiche film lampang hin 1988, 89 hin pan ahung kila kha in. Hichun, chule hiche kiloikhomna pa hi film ijat ham khat tah ahung kibol doh nunga hi hung kipodoh, hung kibol doh bep hi. Ahile, he Pa, tu geiya hin film ijat tabang nahin bol doh ta am? Tuni chan a hi film hung kibol doh hi ahile, Niso Film mina hung kibol doh hi film 12 tabang hi kan bol doh uvin. Chule Niso Film mina kiminphah lou, midang in produce abol a, keiin direction kaga bol a, chule director of photography kaga hin ho nga toh ahile, abon bon a keima kaga kikumna ho hi film 17 tabang ahitai. O, nangma director hina a hi film 17 lang. 17 tabang. O, atam lheh jing tan, eiho Kuki film director ho lah dinga hi film bol tam pen loi nahi ti dan ahi na Pu. Kipapi um lheh jingin pachat um tah nahi e Pu. Ale tua film nabolna ho lah a hi, natoh khompi ho na actor, actress ho ti tham. Chuho hi nalungtoh pen hi koi ham tu geiya dinga hi? Film hung kibol a patna hi tu chan a lungtoh pen ti ding hi aphat dungjuiyin ana um in. 1989 na chu film khat ahung kibol hin ne. Abana 1990 ahung kibol, 91 ahung kibol in. Aphat phat toh kitoh a chu hung kivop ma hin na. Aphat phat toh kitoh a kivoppi ho hi Pathen lungsetna in, naote ho, chapang ho hi lungtoh lou aumpoi. Abon a hi hung kivoppi thei soh kei hin. Hiche hin kalung atoh poi tia gasei ding jong aumpon. Hiche vang hung kimangcha jouse vang hi, phatecha ilungtup chapang ngen sin ahung hi pai uve. Kipa um e le. Ale hepu tu film industry a nahung lutna jeh na, main objective ti ding ham sappao a gasei ding in na. Ipi ham chule tuchan a hi nalunggel banga kinepna, nalunggel banga, nana kinepna banga tohdoh thei a um am ahilouleh ichan geiya phachom nasah am? Film industry hung kilut hi abul a chu seijou keiya sei dinga chu, tupna khat le pohdoh khat kinei hen lang society kisempi ling hen ti lunggel hi amasa chun vang chu dihtah seiya chu ana um behseh lou hin. Hichu film a kivet le kithanom in. Chule hiche hi jong kiboldoh hen lang, eipao jong film khat hi um hen lang, eipao a jong kive thei le ti bou chu lunggel a ana um in na. Hiti chun, hiche ana kingaitona ahin. Film pohdohna dinga chun, nasatah in lunggel ana kineina ahin. Eima hin film kiboldoh intin, eiman film kisemdoh intin ti jong hi, ichondan le ihetna le, inei inga le, i society dinmun toh ivet le, ana kitahsan pon. Hichun kathanop le kalunglutna pa chu in ijouvin na. Hichun kaneo lai jenga jong chu glass hel ho hi, neocha cha ka-at in, bon kanu in, molin, kapho go an molin hitin milim, vacha lim, ahilouleh twi khanglen lim ho, pahcha lim ho kajih in. Box khat na torch light ho, meikap ho khu a power kahe lhan katu in, screen tin kakhai in jan le, kakap jin mi hi kavetsah jin, cinema kasuh e hung ve uvin kana ti in. Hiche chu kei, kum 10, kum 12 ti ho bep kahi lai in. Hiti chun kavetsah jin, ave nom lou ho jong chun namphu a kapui a kavetsah jin. Oh, film lam panga nana lunglut dan kana lunglut dan. Hitia chu film industry chu hung kilut ahin. 1980s khang velin, igam sunga video camera hi ahung um in na. Khat khat nin anei jou dom ho chun, marriage ceremony ho le, ahilouleh thina manna ho a ahin mangin. Chun drama hin bol ho, ijakai hin bol ho chun, video hi ahin mang thei nale. Oh, hichea khu film khat bol thei, hichea khu film kibol thei di, ti chu lunga hin nasatah a kigel a, chu chu iti le kibol thei dem, kibol jou dem ti hatah a tupna kana nei jing lai hin. Kei vang chu film abol, eimi sunga abol masapen chu kahi pon na. Ahin vang chu kagel jing lai hin, tun i society sung uva, adehsetna eipao tho ho, Kuki sunga hin, Tuilumjang Dramatic Union ho, adeh a Pu Jampu Haokip, tun vang ama um tapon. Ama lamkaina a, O he kanu le kapa thu ana ngai leng ti hi, stage a drama ana thouvin, video camera hung um phat in, hiche chu, drama tabang, cinema tabang ana bol uvin, eimi film, tin ana um in, aman shooting ana bol uvin. Hiche abol jing lai u hin, Pu Jonathan Touthang in, Sangha Kile film khat chu ahin kap in, aman hiche Sangha Kile chu first in eimi sunga dinga release kibol masapen ana hi in. Abana O he kanu le kapa thu ana ngai leng ti chu, amasanga shooting kibol masa a jongle second a release hung kibol in. Hiti chun abana Luikhai Dramatic Union ho in, Golngai Anai ti ahin bol kit uvin. Chubana Imphal langa Pu Lamgin Doungel in Kinungle Lou Luidung, Hesohna Phaicham ahin bol in. Chule Sadar Hills langa, Saikul langa Sen Golngai ahin bol uvin, John Lhing ahin bol uvin, hiti chun, ken jong Churachandpur a Lungset Chulou kahin bol in. Hiti chun film ho hi, adon don a hitia chu hung kibol a, hung kipodoh a, hitia chu hung che. Hiche chu industry a hung kilut dan ahi. Hiche chun, hiche industry a hung kilut dan pa chu, hichan gei hi tup le doi hiti chu um ponte ti, lunggel pa chu, nasatah a tup le doi chet chu ana kinei lou vang a chu. Eipao a film khat podoh tei di, neidoh tei di ti chu, adon adon a, athanom ho le, tam lunglutna nei ho chun ana kibol a, ana kipan jeng, hichea chu hung kilut kha jeng dan ahi. Chule tua ichan geiya lolhinna um tam ti chu ahile, tuni chan in hiche film a hin ipi ham, inam sung uva market le ijakai ho hi kitup tah a um thei lou vang hin na. Pathen lungsetna vangin film chu tuni chan in akibol jingin, ache jing nalai thoi ti chu themkhat kaga seidoh. Kipa um e pu le. Ale pu, film lampang a hin na, eiho a kiloikhomna hi nanei uvam ahilouleh iti kum a na, kiloikhomna aum a ahile, iti kum a hung kipan ham, natoh sung na, natoh khompi ho toh, kilungtoh tah natoh khom theina uvam ti jong hi, nei seipeh thei diu ham. Okay. Kakipah e. Kiloikhomna hi, tua kasei banga chu. A film a chu, hiche industry hung kilut le. Kei Niso Film, chule tutua president a pang Pu Tongpu in JV Film, chule Pu Lamgin in Junior Picture. Hiti chun adang dang jong chu ama ama firm hi aum soh kei in. Chule film chu Sadar Hills lang ahin, chule Churachandpur lang ahin, Imphal ahin, chule Chandel District tiu Moreh lang ahin, hiti chun eimi umna hoa film hi ahung kibol so so vin. Chule hiche jouse ti talou chun, isopiu Churachandpur gamkai langa ichen khompi isopi ho, Paite pau, Paite kampau a konin, Pearson langa konin jong film ahin boldoh uvin. Chule Vaiphei langa pat in jong ahungin, Gangte pau langa pat in, Hmar pau langa pat in jong ahung kibol in. Chu jouse chu kiloikhom a na. Hita chu kipunkhom a. Film a hi kiloikhomna khat inei uva. Hiche pan ilah khom uva. Ijakai hi phatecha a ichepi diu ahi ti hi ana kisei in na. Pu Lamgin Doungel General Secretary in ana pangin, chule Pu Tongpu Kipgen President ahin, keima ahile Joint Secretary in ka um in. Chule adang sopi ho, pau ikam pau ka kibahpi chet lou isopi ho, Churachandpur langa ho phabep khat toh. Hiti chun 1991 in kiloikhomna chu hung kibol in. Hiche kiloikhomna min ding chun Chin, Kuki, Mizo, hiche sese chu ikiloikhom diu ahi tin. Hiche Chin, Kuki, Mizo chu CHIKIM tin akiminvo in. CHIKIM Film Development Association tin 1991 a government a register ana kibol in. Chuchu ahung kichepi in. Tuni chan a, hiva chun ahung kiloikhom in. Hiva chun interview akibol khom in, kumseh le Chifida Meet akitin ana kibol in. Chule hiche Chifida a chun best camera, best director, ti ho jong hi kah kah le kilhenna kana nei jiuvin. Hiti chun ahung che in, hiche kiloikhomna chu ahung che pen ahile, igamsung u huinun le igamsung u lhatdan ahung kikhel phat in, sahlang gamkai jong namsung kah a boina ahung um in. Chule Churachandpur gamkai jong insung khat kah a boina ahung um in na. Hiche chun video hall ho deibang in show ahung um thei tapon. Cinema hall ho, Manipur a Hindi film ahung kikha kit toh ahile, hiti chun hall ho jouse ahung thi toto uvin ahile, hiche va hin problem hi, pamboina hi neocha cha jeh chun film jong hi koima chan aban mason jou talouvin ahung um in na. Hitia mason jou behseh louva ahung um lai hin, hiche Chifida chu athi chu ahipon, chule akisumang jong ahipon, film chu akipohdoh theilou jeh chun, ipi ham, natoh khat chu athip tabang in aum in. Ahinla Chifida lamkai le ijakai ho chu ati chun aum jing in. Hiche chomkhat ahung thip jing lai chu 2000 vel a pat na chu hung kipan ahin. Hiche va hin eiho eimi sunga hin, eiho sunga hin, film chu athah thah akipohdoh lou vangin, motion picture, Ahilou le album iti uvin ne. Lasa ho in, hiti chun, aveng aveng in jong hiti chun album, motion picture, hiti chun ahin bol in. Hiche la lampang a chun nasatah in ahin bol uvin. Hitia nasatah a la ngen ngen a chu ihung che jing lai uvin. Feature film, film a ga vet dinga thusim pilhing tah chu chomkhat set chu ana um tapon. Hichu chomkhat set ana um lou vang chun, mi jouse lungthim a chun hiche film ho vet nomna lungthim chu aum jingin. Toh kilhon a chun, isopiu Ngampao vin, Paoneo vin film ahin bol pan kit in. Mipi akipah mama jeng, kei jong ama chu kapachan ne. Hiti chun film chu aman ahin bol le, mi chun film chu ahin bol le. Hitia ahin bol phat chun, adang ho jong chun film hi kibol le ti chun ahung kilunglut cheh kit in ne. Ti chun film chu ahung kibol kit in. Hitia chu film ahung kibol kit phat na. Hitia chu alang langa ahung hi phat na chun, hiche kiloikhomna pa hi isuhmah thah lou diu, hiche kiloikhomna pa phatecha ituhdet diu, isutjom diu hi. President aumin, secretary aumin, hiche phatecha isutjom diu hi ti hi nasatah in ana kiphongin. Ahile, hiche kah lah hin, ipi ham, hetthem lou jeh ham min, kei vang chun kaga mu kha le, tepna in nei uva kaga het jong chu ahipon, ahinla, kiloikhomna hi, Kuki Film Development aume ti ho jong hi athu kaja in ne. Chule Zofida kiti, Zo Film Development Association, Zomi Film Development Association ti ho jong aume ti ho jong chu kaja jap in. Jongle officially vang chun kahe deh pon. Kiloikhomna dang vang chu aum dan vang chun kakoi deh pon na. Abona hiche FIDA sunga chu kiloikhom ma pan kilakhom ding ahi ti chu kakinepna jong chu ahi jingin. Chule kiloikhom jing dingin jong chu, kiloikhom jing nante ti jong chu themkhat kaga phondoh e. Min khat noiya kiloikhom ding, kipum khat tah a na, kiloikhom ding hi, Pu Director a konin jong isa soh kei uvin, eiho dinga, unity is strength kiti bangin, kipum khat tah a tohkhom, pankhom hi khantouna ahi na, ti hi ahin. Abana kahin doh nom kit chu ahile Pu, eiho nam a film kibol hi sum le pai muna lampanga hi phachom am ahilouleh ipi ti am? Phachom ding ahi ne. Phachom ding tah ahi. Hichu, population na jong chun film ve kham mong mong chu i um tauvin. Chule Manipur i chennau sunga jong hin district jouse a hi kiso thei ahin. Ahinla hichea, aboi umna pen le kinepna bang ahilouna pen hi, hall i neilou. Avetna ding mun kitup i neilou. Vetsahna dinga, Kangpokpi town a khun theatre hall khat um henlang, cinema hall khat or video hall khat chu um ta henlang ne. Churachandpur a khat um henlang, Moreh a khat um henlang, Imphal khopi a khat um henlang, chule Jiribam a khat um henlang. Hiti tabang chun, mun thum mun li a um henlang. Khat in film khat, firm khat in film khat ahin podoh chu, hiche FIDA in preview phatecha abolpeh a. Hiche ama film a hin nam a dinga kipalna ajaopon, nam a dinga nungah gollhang ho a dinga chekhelna ding thil ajaopoi ti muchet ahi a, certified abol a, hetpina anei a, alhadohsah ho film ho chu hiche hall a chu akichem a, anempen a mun khat a chu lha khat khat tabang beh kichem le, hiche a chu sum le pai mun a kitup tah chu sohdoh ding ahin. Hiche chu tuni chan a hiche chun aum thei pon, hiche vang chun nasatah in lhahsamna le ipi ham, ngaichat um tah thil khat chu ahin. Ahinla tuni chan a bol ho hin, 2000 masang sea ne. Kum 2000 masang sea video hall ana um lai a chun, cinema hall ana um lai a chun, mun khat na, Churachandpur a video hall khat na, lha khat a cinema anop ma le anop lou dungjuiyin, lha khat kichem thei am, hapta khat kichem thei am, lha ni kichem thei am ti chu ana kichem jin. Chule, Moreh a Kangpokpi a, hiti chun ana video hall a ana kichem in ne. Hichu ana hithei lele in. Tua athah a ahung kibol doh ho hi, hiti mun chu aum tapon. Producer ho hi lungset ama um tah ahin. Chule atom ngai uvin. Amahon projector toh, a dish toh, ima jouse hi apoh uva. Veng khat a chu mi themkhat atamna dom a chu haosa authority ho toh kihou uva. Na veng a chu show kahung bol ding ati uva na. Cha omna thei a om uva, phalna alah uva. Chule hung kah min ta man welcome ana bol teng ule. Chi uva uva chu show bol uva. A cinema chu projector puma chu kipu lele a, akhu khu a chu kichun jing in na. Hitia sum kihol ahin. Hichu lungset um tah. Ipi ham gelkhoh um tah khat chu ahin. Hitia chu sum chu kimu ahin. Amaho chun sum chu amu kit lou le, hiche a film chu potdoh kit lou ding. Ahile hiche a film chu akibol kit lou ahile chu mipin avet ding um kit lou ding ahin ne. Hilai kikah lah chu. Themcha khat, tutua hahsatna kitoh pen chu hiche lai kah chu ahin. Kipa um e pu, ahile ikihoulim honna jong asot thim tan, tua hin chomkhat break kah kilha ong hi. Break ban jomin, tuni a Chipin Thei Talk Show a kovei channa kihoulimna, Pu Letthang Doungel toh ban jomna nei kit tau hitin. Pu toh ahin kadoh nom kit chu ahile, tuchan a hi film ho tamtah alolhing jong aum tan na. Ahile alolhing theilou jong tamtah um ding tahsan aumin, chuho hi ipi jeh a lolhing theilou ham ti jong nahin seipeh thei diu ham? Film alolhin le alolhin lou kiti pa hi ne. Adeh thusim a jong akingai in. Chule asunga kichem artist ho jong melhoi jeh ham, ahilouleh acting thep jeh le acting bol hoi jeh a jong chun akingam in. Athusim a jong akingai in. Ahoi chu hiti jongle, film ahung lolhin theilouna kiti tengle vang chun, film technique kiti aumin. Hiche a technique chu visual. A visual hi milim hi ahung lim hung kila hi. Hiche milim hung kila hi, ipi iti kisuhto ding ham. Ipi iti chu milim chu edit kibol ding ham na. Hiche va chun screenplay aumin, chule story aumin, chule continuity aumin, chule imaginary line cross aumin. Hiche technique jouse hi suhto ding ahin. Mun khat chu kitan a, mun khat toh kijop ahin. Chule mun khat na chu set kisem a, hiche set chu reality spot khat toh chun kisuhto a kisem ahin. Hiche chu abona chu hiche jouse chu eye trick kiti ne. Sappao a chu. Mit a ga vet thei dinga hung kilom thei ding ahin. Chule, hiche va kibol doh ho jouse chu, abona chu, akibol thu, akisem thu. Mithi ho jong chu kisem thu a, thisan ho jong kisem thu a. Akibol jouse chu kisem thu ahin. Akisem thu ho jouse chu atahtah ahi. Tahtah tabang soh ding tina ahi kit in, akikheh dan chu. Hia chu, hiche pa technique pa chu abona chu visual kiti ahin. Hia chu director in, hiche ho jouse visual hi asuhto a, asemto a, agolto tengle, athusim chu nom hijongle, min avet le chim theilou na. Min avet na le, sappao chun boring akitin. Mi hi aning kitel lou. Va ahung um tengle hiche chu min avet nom ahin. Hiche lai jeh a chu film hi lolhing thei le, lolhing theilou ti pa chu, alhangpi a chu, hiche pa a chu kingam e ti chu. Kamu dan na. Kipa um e Pu le. Thu kajah toh vah le na. Masang laiya film nana bol a, Lhali Jan film ho a chun, nagunchu dan dan chu, cameraman jong, story writer jong, director jong. Ima jouse nangma in pan nana lah dan thu akijah in na. Atah ham ahilouleh, mi manchah thei koima ana umlou jeh ham, ahilouleh, nakhohsah val jeh a nangma in ima jouse chu nana bol ham ti jong chu themkhat neiseipeh thei diu. Hiche chungchang chu, mi umlou jeh jong chu hithouvin ne. Chule ahi pen kit jong chu ahile, sum le pai hi phat hi akitam suhlut le, sum le pai hi tampi kiseng ding ahin. Hiche phat atam suhlut louna dinga chu, eima chun ichanga ibol le, mi a nang hiche nan bol ding ti ivaihom kah lah chu eiman ibol vaivei ahile chun, akicha le ti jong chu ahi kit in. Chubana chun, mi jong chu kanei, tia chu, ga jah thei ding chu, kithopi ding chu loi le gol tampi chu um jongle na. Hitia lungthim ga kihetpi a, hi ding pa chu jong chu ana kilhasam tho ahin. Hiche a chu, Lhali Jan gu keu chu hipon. Film Lungset Chu Lou kana bol in, isopiu Manipuri Meitei ho toh kana kitho in na, cameraman editing. Chule abana ikitepna kabol in, abang chu cameraman, chule editing, editor abona Meitei kana gui in, abana Ngaidam kabol in. Jong chu cameraman, chule editing, editor, ijakai chu amaho Meitei mama chu kagui in na. Hia chun eima lunggel tabang pa chu asodoh theilou pa chu ipi ham tua nasei banga chu, kideisah val jeh chun ne. Abana kum 10 kilungset kahin bol a chu. Camera keiman kaman, keiman kakap, camera helper khat kakikoi a, ama chun kadalhah teng le aven a na. Chua chu keiman direction le ijakai chu arrangement tia chu kabol a, chua chu camera chu kamat kit na, action ti chu kakou a, keiman chun kalah kit na. Cut kati teng le camera chu kadalhah a, avepa chun ana vetkol kit na, kalhai kit na ta chu na. Abon a chu one man army tabang a chu kana bol hin. Chu kum 10 kilungset lhali jan hinkho, chule aban ban a chu Henu Nei Ngailou Tam, one chan a chu Laiten. Hicho chan a jong chu eima, keima tah chu cameraman jong, chule editor jong, director jong, written jong, chule la kisem ho jong, ti chu hitia chu abon a chu ana kibol a. Caption ahung kilha ding teng le, hiche caption a chu abon a chu ei min ngen ngen um ding jong chu nop kit lou jeh a chu na. Hichea helper la inei ho jouse chu amaho chu cameraman amaho min chu, tia chu kijih pi ji chu ahin. Hichu thuguh chakhat chu nin doh jeh a chu kasei doh. Kipa um lheh e pu, na gunchuna ho jeh a tuchan gei a hin alolhing thei a i um u ahin, film ho jong hi tulanga hin akhangtou cheh cheh in, nangho gunchuna jal ahi e ti kahin sei nom in. Tua hin kahin doh nom kit chu ahile, masang laiya film ana kibol dan toh na, tulaiya technology khantou dungjuiya kibol a kikhetna themkhat nin seipeh thei diu ham, nangma experience dungjuiya na. Akhi a kikhe e te. Masang lai chun trolley, camera ta ol a hung kitol ding ho jong khu amanchah ding chu sum le pai neilou jeh jong hin. Chule hiche trolley um jong chu akihe in, akichoh jou lou jeh le, mi a ga jah ding umlou jeh chun na. Gammang lah dung a hin tupheng kiputna lampi kilai a bike, gari neo ho a cameraman chu hita hi kitou a, iloite chu gari chu kisotsah a, trolley a chu kinei a na. Tua hi hiche chu hitalou a, a trolley tahtah, jangkhai tah a jah thei hung um tan na. Eiman inei jou lou jongle iloi ho a ga nikhat nini jah thei ding um ta. Chule camera crane ding. Tua crane neo chacha jong bailam tahtah jah thei um tan na. Chule drone jong ga lensah thei a la thei jong um ta. Masanga chu hiche chu khatcha ana umlou ahin. Hiche chu masanga le tua khi a kikhe in. Crane a lah ding dan chu a crane umlou jeh chun a camera tripod a stand ho hi kijop sao, kijop sao va. M1000 camera ho chu len a len, kg 304 a gihna. Achunga chu kifix chan ta. Kadop uva. Sangtah a kidom to a mi kituhsah. A chu anoiya chu artist ho chun abol ding chu kibolsah a chu kitom lha kit na na. Hitia chu hahsa tah chu ana kibol ahin. Tuin chu jangkhai tahtah um tan. Chule editing lampang hung hi teng le VCR a hi editing ana kibol hin. VCR khat chu laser khat ahi jeng in. Mixing khat ibol dinga le VCR thum ngai in na. Khat na play kibol a, khat na chu record kibol a. Hiche VCR chun ideilou kah chu kidalha, idei kah kah chu ta chu kijop to ahi. Abul a pat a khatvei hung kijop khu a duration chu pungkah 2 hi dinga hung kijop to chu. Hilanga hi in a lah asao jep ma ahile. Ajona igei phat le hilai chu kisuchom kit thei talou na. Idalhah sa chu kinungkhoi thei talou. Ahi. Hiti chun hahsatna pa chu. Tua ahile, ideilou lou chu select ibol a, delete ibol le, move ibol le. Idei dei a chu duration ang akisem thei tan na. Chule unlimited laser aum tan na. Editing bol ho jong chu anom a hung nom ahi tan. Chule RR re-recording ahung hi teng le. Alim mulou hela chu, a ogin pa chu ana kingai a, ana kisei kit in. Hiti chun a technology hi nasatah in akikhe. Chubana a reel, alim hi, masanga chu tape ahi jeh chun. Vei ni vei thum hi, akinung jel a, akilha jel a, akinung jel ji teng le. i vangset le, i machine ahoi jep lou le chun, tracking ahung um in, a line, a line ahung um in, picture chu ahung sen na. Tua hi le memory a chip ma ahung mai phat na chu, picture chu vei 10 vei a copy paste i bol a jong la quality chu thakhat chan a um hin na. Hiche chu, chu technique vang chu nasatah in a kikhe in. A toh dan, a tham dan jong chu. Masanga chu ni ni, ni thum hoitah a sun le jan a in buipi chu tuhin pungkah ni na kijou thei na. Chu chu nasatah a kikhe. Technology khantou ding jeh a technology khantou ding jeh a kikhehna chu sangtah na. Ahile pu, nangma director hina noiya ana kibol, Henu Nei Ngailou Hitam Part 1 hi na, akibolna jong ana sot lheh tan, mi jouse atamjo, alen aneo ave jouse, alhisu lou jong aum hin, nom akisah dan dan chu na, athusim chu. Ahile hiche Part 1 ban joma Part 2 ahung kibol kitna ajeh na, ahile ipi tup le dui naneisah nom jeh a nanbol kit ham ti jong themkhat seipeh thei diu ham? Part 1 a chu numeinu anunga anu chu, tua Boilen anu chu ahi in ne. Ama chun aman kitahna anei. Minu khat in kitahna, aman kitepna anei na. Apasal anga kitepna anei pa hi, apehchah kheh pa chu kavetsah nom, kivetsah nom ahi in. Hichun aman, hiche nacha hi keicha kasem ding. Keicha kasunga peng bang banga kagel ding. Hiche chungchanga hi nangma nalungsei lou ding, kacha bang banga kasem ding ahi. Ati kamcheng pa chu, apan ahin dalhah nunga chu. Hiche pa chu suhbulhit agotna, hilai muna ama sikul kaiya asol a, ahung kile a, akah le. Henu, tunia pat henu nati tange tia chu cinema akichai pa chu na. Hiche pa chu, achapa chu ichan geiya chu anu thu ajuina am. Ama bana chu na. Ti chu kamusah nom jeh a chu part 2 chu hung kibol khel khel ahin na. Ahile hiche chun Aboilen chu ahung len tan, anu angailu in, anu in tui dop jongle, henu ken dom nange nang natha chol inte atin ne. Aja anu chu hiti chun alungset in, anu seisei in, anun ahilna ho chu angai in ne. Hitia anu phatecha atahsan a. Ahile anu ama chunga phatecha lungmong theilou a, asopi Boikim anu dinga alai gilga khat aum jing pa chu aman jong neocha akikhen ahi vanga chu a reality atahtah tabanga chu thusim chu hung hi phat le aman hichu chu ahaimil lou hin. Hichu chu aman anu toh suhto kit ding agon pa na. Hichu kitahna pa chu kimusah nom jeh a chu kibol hin. Chu dungjuia chun, hiche kitahna pa hi, tuni chan in jong, Pathen lungset in, ipi ham feedback iti dem, kipa thu hung sei a, hiche lolhinna hung sei a. Hiche jeh chun ken jong ka inneipi toh kakikhen in, kakinungchen hon e, ti hung sei jong amin na, kakipah in. Chule, hiche kitahna pa chu, nangin jong hiche tabang hon kitahna nei tang, tia min kihilna anei jong kamu in na. Hiche chu lolhing jong kakisan, kakipah in. Chule, tup le doi akineina pa, ajeh pa jong chu apha jou ve tin jong kalah in kagel. Nge part 2 jong hi anom lheh jing in na. Pu nangma gunchuna jeh a, nangma thahatna jeh a ti mai tang kating na. Hitabanga lolhing thei hi jeh in nachunga jong avel in kipa thu kahin sei kit e. Tua hin, eiho film, eiho Kuki film bolna a hi na. Eima, eiho ichondan u, inam jem u jong na. Hatah a lang ding hi, pha ding ham tin kagel in keima lunggel kasei ahi in na. Hiche hi, iti dan chu, development of culture and tradition through film, sappao in ga kisei le na. Hiche hi, eiho thusim hihen kivon dan hijongle i film uva hi kibol thei le, apha dem ahilou le nalunggel ipi um am ti jong nei seipeh thei diu ham? Hiche chu pha lheh ding ahi. Chule ken jong kana gel le katup khat chu ahin ne. Hin, eiho hin lhangpi a hi, film hi hung pa commercial a hi hung kibol phat le, chuchu ana kidalha lele jin na. Ahivang chu, ken jong tuni chan a film 10 val hung kibol ta a. I nam chondan pa khat cha hichi tabang chan a i culture uva phatecha thengsel a ana kibol lou hi na. Ken jong keima tah jong chu ka kioimo na ka um jin. Hichun tua akidam a Pathen in damna eipeh a le, tu mabana ka gon pa hi, Jokheng khat na, abana Lhomi katin. Chuteni hi, ipu ipa ichondan u le, ichedan pau toh kitoh chetna na. Tulai a hopa le, commercial a kibol pa hilou. Hichi toh kitoh chetna vang chu bol dinga jong chu ka gon ahin. Chule hichi hi, abol a pha ahin. Chule abol ho chu, hichi kipapi um mama le, ka phatsah mama khat jong chu ka lunggel khat ahi. Ale Pu, tuchan a hi, pachanna ti chu award hi ijat tabang namu ta am? Ti hi ahile, Pathen lungset in pham thepna tahtah le, hetna tahtah, sangtah chu akihi lou vangin na. I gunchu na dungjui chun ahi khamkham in kiloikhomna, ni le thum hin, tichun pachanna hi lentah ahi lou vangin, eina kipapi award. 19, lou, sorry, 2004 kumin Semsin Polpi General Headquarter Churachandpur a Foundation Day aman ni uva chun, Excellency Award atiuvin. Ei thinglhang mi sunga film boldoh tampen le gunchu tah a panga, lolhing pen tin, Excellency Award ti dan in amahon, pham sum le pai ajao chet lou vang chun, certificate kipa award khat chu eina peuvin na, ka het thei dingin. Chule, 2009 in Romi Meitei ki Thoibi ati. Chule laiya amanna uva chun, amaho jong chun, thinglhang mi sunga, Kuki te sunga, film director, chule film nasatah lunglut tah a chepi a, alungthim neisun a, anam khantouna dinga panla tin, honor certificate ti award khat toh eina peuvin na. Hiti chun ga het thei ding chun adanga kiloikhomna khat le ni toh chun eina bol uvin. Chuchu, ana kimu gup ham tabang chu kasei thei in aumin. Chuchu le, hichi ti talou va hin. Kuki film sunga jong hi award kipeh tona ho um am ahilou le? Eiho sunga kipeh tona hi vang chu, Chifida 1995 langa chun. Keiho interview kana nei khom uvin, film ho kana ve khom uvin. Ama chu best director, best cameraman, best actor ti chu bol ana kigong in. Phabep khat jong chu ana best director le best cameraman ana kibol in. Aban ana kibol got jing lai hin, che film langa technology vetsahna dinga imaginary line chu iti chi ding ham, ahilou le frame iti kipe dem, continuity iti chi dem ti. Technology chu film bol ho jouse chun hiche pa chu ana kihet lou lai jeh chun, chomkhat training nei utin hiche jouse chu in het teng ule hiche competition chu inei diu ahi, ana kiti nei le. Deibanga chu inam sung uva jong chu film langa, film khantouna tahtah aum lou jeh chun, hilai kah lah chun neokhat ana kibol doh jou pon. Hitia chu phabep khat hi ana kithip jing lai hin ne. Tu masang jep chun, kiloikhomna khat hin, best director, best film, chule best actor, best actress, ti ho lhen ding ti hi, WhatsApp mangchan hung kimun ne. Hiche WhatsApp mangcha hung kimu chun, kei jong chu kakipah in. Hiche an bol got ho chu. Hitia hi film bol ho an papa uva, an dop u hi thilpha ahi tin kana kipapi in. Hiche an bol ding dan u chu ken jong nasatah a kana ngah le. Hiche hi best actor, best director, best cameraman, Ahilou le best film ahung kiti teng le hin, eima in i deidei bol thei ahi tapon na. Hiche alhen ding dan um ahi. Hiche alhen ding dan chu, hiche chu ahi ding dol khat hi chu ahin chepi kha pouvin jong chu phamo kana sa kei in. Ahinla hiche chun kei jong chu na, kei min jong chu ahung jauvin, chule kei film jong chu ahung jauvin. Iti kah kei chu nominate nei bol u ham. Ipi bol a iti kah chu kei film chu nominee a chu hung jao ham ti chu ken jong kahe pon na. Hiche chun complain, hiche chu ken kahet lou a ti uva chu jao thei ham ti chu sei ding ham kati jongle, eimi sunga khat in thil khat abol, khat in thil khat abol. Hitia chu kitaimo to le kitingto pa chu thil pha ahipoi kana ti in na. Thipbeh in kana um in. Ahinla cha ken kalunggel khat chu ahile, Pu Lamgin aum tapon, Pu Tongpu jong ama jong themkhat ahung hen la ngai ta jin, film jong aban ache tapon. Founder ho lah a tua Pa Letthang chu ama jong film akham kham a tua athah jong ahin bol kit ahi jeh chun. Ama athacholna beh hi pachat u hitin. Athacholna beh hi ga kipasah u tin, nuisah u te, ati hinte kati in. Kadamlou sasa a chu, hiche jong chu kaga jao peh ahin ne. Kaga jao peh le, tua chu kati lou lam tah khat chu, kagel lou lam tah khat chun ana um in. Kei vang chun khoh kasa pon. Ahinla khonung chan geiya chapang ho hin vet ding le, mabana min ahin vet dinga chu ivet le, thil chu hung kilom mo jep min aum in. Chuchu phamo kasa lheh jeng in. Ahile kei dinga vang chu phalou hin. Hichu ama koma chu film lampanga hi bless, phattheibohna chu ithum uva. Ama chu phatthei ikibohsah uva. Ama athacholna hoi khatvei chu iga pachat diu ham ti, hi ding ham tia chu kana gel hin na. Hiche aum jeh kaga seilona chu, best director, best actor, best cameraman, best actress, chule best film akilhen ding teng le vote kilha ngailou. Hiche chu association khat chun, hiche chu award apeh nom ahile, film kiloikhomna CHIFIDA, ahiloule Manipur Film Forum, ahiloule Hindustan Film Company, Film Association khat in festival akou ding. Festival akou ding, circular abol ding. Hia chu film chu 2000 hijat na pat 2000 hijat kikah a produce, release kibol cinema hi ding. Ama chu, ama a format chu digital hi ding. Abona rule and regulation um soh kei ding. Registration fee hijat na abol ding. An producer chu an submit ding. Amaho, chule hiche film chu, CHIFIDA ham, ahiloule Manipur Film Forum ham in preview abol cinema hi ding, law toh kikal cinema hilou ding ti, a rule and regulation chu um soh kei ding, chuchu an submit diu. Hiche sese chu jury hung tou ding, editing ve ding, acting ve ding, chule camera ve ding, cinema ipi ham best, ipi best abol ham, ve ding um ding. Hiche jury ho chun hoitah a vet ding. Hiva hung kisubmit jouse chu. Mo film jouse jong chu abol diu hilou. Hiva hung kisubmit jong chu ama a qualify lou um nalai. Nanga hi 2000 langa kikah mai tai hiche hithei lou ding. 2000 hi, hilai le hilai kikah hi ti um kit nalai hin na. Hiche chu jury in phatecha a thipchan a, aban neichan a hi film khat khat chu check abol ding. Editing jong chu joining, hiva kikat ahin, hilai toh kijop ahi. Hiva akijop pi pa, akijop ngai poi. Hiche le hiche kijop lou ding ahi. Hiche va kijop tu hi adih e, jury in hoitah a check ding. Actor khat jong chu, aman acting hitah a bol vangin, ama a mood khu, ama a thusim a tua a umdan le ama a mood adih poi. A mood hichan gei hita, a dialogue a osu ahi ti e. Abona hi jury in a check soh kei ding. Hiche va an lhendoh chu ama hi nominee. Ama hi nominee. Hichea chu nominee kilheng ahin na. Mi khat in lamsam a nominee kilheng ngai lou. Award hi mo pipi thei hilou na. Mo pipi thei lou. Ale Pu, achaina a dingin na, eiho hitabang Impact TV noiya Kuki program na, Kuki channel, Chipinthei Talk Show tia platform inei u hi pha nasa am, thu cheng khat cheng ni, nin seipeh thei diu ham? Hiche talk show hi ken jong kapachat pen le kakipapi pen ahi. Eimi sunga adia, tunia Impact TV ho hin nasatah in pachatna kapen na. Hiche sunga adia Pu Khailun. Aman hitabang lunglutna nasatah anei a. Mi i society sung uva an in ning khat na gep bitbet na ana kiselchah khat, ana kikhukhum khat, hodoh thei a, mudoh thei a, mipin vetdoh thei a, hung um theina dinga aman hiche platform ana boldoh ahi na, Pu Khailun chunga nasatah in kakipah in. Chule Pu Khailun hi, ama hiche alunglut, hiche laiya, hiche go kiu hilou a. Ama hi album, motion picture hoa director ahin, actor khat jong ahin na. Hitabanga ama lunglutna anei a, hitabanga aboipi hi, ama chunga jong adehset in kakipah in, chule pachatna jong sangtah kape. Kipa ume Pu le, tuni a dingin hichan ahin chai tau hitin. Aban kit talk show a guest kihoulim thei dinga athah ahung um di ho hi ngah jing u hitin, Impact TV ve jouse nabonchauvin mangpha.